Hmâo nač tơdruă kơ abih bang. Samơ̆ tơlơi anai mĕt wa, mơi bơni ih, yua dah ih hmâo tui duah, tui tơña. Yua anŭn tơdah kâo pơhiăp, kâo iâu hăng phone, ƀôdah kiăng pơblang brơi ih. Ră anai anŭn kâo hmâo mông ôh, yua anŭn tơlơi anai kâo hmâo đĭ mơ̆ng tơlơi mơthưr anai, mơ̆ng angin anai lĕ kâo kiăng pơdah đĭ, brơi kơ ih thâo klă, ƀuh pơñen. Anŭn anai hmâo mơ̆ng ƀôn sang ta dih, ñu hmâo tơña dih. Yua anŭn ñu lĕ bruă ih tơi bĕ. Anŭn ñu lĕ. Bruă anai, kâo pô yơh đưm hlâo dih. Ngă tơhan krŭ djă phao kơtuang. Ñu lĕ ta blah Yuan kơ ƀu dưi ôh, anŭn ñu lĕ. Ñu hơget lĕ, ƀing ih dŏ prŏng kơ ană ƀôn sang lĕ, ñu lĕ. Dŏ prŏng. Plơi pla ta lĕ. Brơi kơ ană plơi pla kơ hơdip kơ bui ƀơ̆ng yơh. Tui anŭn ñu lĕ. Anŭn tơlơi anai ta hmư̆ lăng tơlơi hiăp anai pă lĕ, tơlơi hiăp hlơi pơgŏ kơ ñu anai. Anŭn hlâo kâo kiăng pơblang tơlơi hiăp anai blung hlâo kâo bơni ayŏng adơi ah. Kâo ƀuh lu kơ ană ƀôn sang. Mơi hmâo hil nač ih ôh, ih tui duah, tui tơña ih yơh. Samơ̆ ƀing ih anăm tơwal ôh ayŏng adơi mĕt wa. Đưm đă ră hlâo ơi yă mĕt wa khŏm tui ta đưm dih. Blah. Ta hmâo blah arăng ôh. Arăng đuč blah ta ayŏng adơi. Đưm đă ră hlâo dih, ta hmâo pơkiaŏ đuaĭ arăng ôh, arăng pơkiaŏ đuaĭ ta. Yua anŭn, hơnai kơ kă truh rơnŭk ta anai. Yuan nao mă hĭ lŏn ih, Yuan nao mă hĭ pô tlưh hĭ sang ih. Ti sang ih dŏ, ti lŏn ih bui ƀơ̆ng. Anŭn yơh ñu pơgŏ ih, ih thâo đơ̆ng gă ih đuaĭ čar, đuaĭ tết lô. Rơnŭk ta anai ta đa thâo đuaĭ Kampuchia, đa đuaĭ pơ Thái, đa đuaĭ pơ Mi anai yơh. Ƀu hmâo tơlơi hơdip ta ƀôn sang ta dih. Yua anŭn tơlơi anai ƀing ih lĕ mơi blah, mơi prŭng, mơi hmâo prŭng kơ ană ƀôn sang ta ôh. Mơi ră anai tŭ mă kơ tơlơi soh ƀing Yuan. Anŭn anai đưm đă ră hlâo dih ơi yă mĕt wa khŏm tui ta đưm dih. Hmâo ngă tơhan krŭ, djă phao kơtuang. Ră anai mơi hmâo yua phao kơtuang. Ră anai mơi kăn, anai čăm piêng tơ ñu lĕ. Ră anai lĕ mơi pơdah tơlơi soh kơ ñu. Brơi mơ̆ pơkŏn yơh. Mă ană čô ñu pô yơh, tlưh kơ ñu pô, pơprai tơlơi pơmĭn ñu pô, tơlơi pơdjai kơ ñu pô ƀă. Samơ̆ ană čơrê pê ta thâo. Lĕ ngă ƀu thâo anăm pơdơi, anăm pơhil, anăm pơkah phung tơ̆ng ană pô ƀôn sang, plơi pla ta pô ôh. Yua anŭn tơlơi anai ƀu djơ̆ riêng pơ anih lŏn čar Việt Nam ñu lĕ anai ñu lĕ. Plơi ƀu gih anai yơh hiăp mă đuč ñu lĕ. Yua brơi mă anăn lĕ gih hmâo tơlơi tui. Mơi đưm ñu lĕ, djă phao kơtuang tŭ tê tlâo dih. Ih thâo mơi ñu lĕ, mơi ngă tơhan krŭ tăm ñu lĕ. Yuan hmâo ƀiă ôh Yuan. Tơm rơbăn tơm rơbâo pơnah ih ƀu thâo abih ôh ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Anŭn djơ̆ yơh tơlơi ih thâo mĕt wa ah, ayŏng adơi wa. Ƀing ih thâo djơ̆ yơh. Ră anai anŭn. Mơi hmâo blah ôh, hmâo kơt ôh. Rơnŭk đưm dih ih thâo mơ̆ rơnŭk đưm. Rơnŭk đưm djơ̆ mă tui rơnŭk ta anai. Ñu pha ria. Yua hơget kâo lĕ kiăng lĕ pha ria lĕ. Rơnŭk đưm ƀu djơ̆ pơsĕ hăng Yuan pia thời buổi hiện đại pơsĕ đơi ôh. Rơnŭk đưm kơnơ̆ng điện thoại anai hiăp kăn hmâo lơi mơ̆n. Ih lăng pô dih pô anai kăn thâo lơi mơ̆n. Rơnŭk ta anai ta tui hiư̆m pă. Ơi adai brơi tơlơi rơgơi kơnơ̆ng kơnăp ană mơnuih hiư̆m pă. Ih ƀuh mơ̆. Dih truh čar dih truh čar dih, samơ̆ tui ƀuh rup anai lĕ, tui hmư̆ hiăp anai lĕ. Kơt ih ngă soh sat năng sang anŏ plơi pla dih, lĕ dơ̆ng čar ñu thâo, lĕ wơ̆t kơ mơi pô mơi mă tơlơi soh ñu anai yơh. Abih bang. Pơdah, pơkơnơ̆ng pơkơđi. Pơkra kơ bruă ƀing phu Yuan rŏh anai. Yua anŭn tơlơi anai mơi hmâo huĭ, hmâo pơngăt samơ̆ ta ih lĕ mơi prŏng tơ ih mĕt wa ah, ayŏng adơi ană mơ̆n. Pap ñe, mơi hmâo prŏng tơ ih. Bruă mơi ngă lĕ ih lăng, ih lăng. Lĕ ih krăp lăng abih bang bruă. Ih anăm hiư̆m mưč ayŏng anai prai adơi dih. Ñi kơ wa anai. Anăm ngă mơsĕ anŭn ôh. Huĭ dah sa hrơi dơi, kơnh ki, adung pham ta pơkŏn, ƀing ih rơngot kơ ih pô mơ̆n. Yua hơget lĕ kâo lĕ rơngot ih pô lĕ. Ană ƀiă ih pô, ayŏng adơi ih pô, amĭ ama ih pô yơh. Čô čĕ ih pô yơh. Ñu mưč, ñu ñik kơ ih. Mơ̆ng anŭn tơ ih nao. Tơdah ană ƀôn sang ih hil kơ ih. Rơnŭk anai thâo. Rơnŭk Yuan ngă sat anai. Tui kơ mơi anai. Mơi tui đuaĭ čar Mi, tui đuaĭ Kampuchia, đuaĭ Thái Lan yơh. Pơ ta hmâo tơlơi rơngai laih, lŏn ta pô, kiă kriê ta pô, khua ta pô. Anai ñu mơ̆ng anŭn, anŭn, ta pơhil ayŏng adơi ta. Ta pơrơngot amĭ ama ta. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn pă anai, ta nao Yuan, Yuan ñu kiă kriê ta mơ̆n. Yuan ñu tŭ jum mơ̆n ta. Anŭn brơi ta thâo anŭn. Laih dơ̆ng ih nao Kampuchia, Kampuchia jum ih. Ñu hmâo jum ôh ayŏng adơi. Anŭn tơlơi anai brơi tơ ih ƀuh klă lĕ thâo pơhing, hlâo ih pơhiăp hlâo ih pơmĭn. Anăm prai mưč kơ plơi pla ta ôh. Bruă anai ñu hmâo đuč đač ôh, bruă jing bruă lŏn čar. Bruă anai lĕ, hrơi anai ƀu kiăng hrơi pơgi, hrơi pơgi ƀu kiăng hrơi kơdih, ñu hlâo ñu kiăng mơ̆n. Anŭn brơi tơ ih ƀuh. Tơdah ih lĕ bruă ƀu hmâo sĭt, ih lĕ Yuan lu mă. Tơdah Yuan lu ta nao kơ Yuan Hà Nội, lŏn Hà Nội anai. Ta soh, lĕ phiăn kơ tĕ, sa dŏ ih ƀu hmâo tơlơi tui ôh. Yua ih anai sua lŏn arăng. Pơ ta pô lŏn ta pô yơh, hmua pơdai ta pô yơh. Kơnung djuai ta pô, ơi yă ta pô, sang anŏ ta pô yơh, hiư̆m pă lĕ. Ta pô ta ƀu thâo krăn mơ̆ng pă ta anai. Yua anŭn yơh tĕ. Tơdah ih lĕ, ta anai nao mă lŏn Hà Nội. Ƀing ih ƀu dưi ngă lĕ nao mă lŏn Hà Nội anai. Tơlơi anŭn ih soh ih ƀu hmâo dưi sa ta anai. Yua hơget, ih anai sua lŏn arăng lĕ. Ih hmâo tơlơi tui. Samơ̆ anai ta nao hăng tơlơi gêh găl. Lŏn ta pô, hmua ta pô, sang anŏ ta pô. Ta či hmâo tơlơi tui yơh. Yuan lĕ 100%, ñu hmâo tơlơi tui yơh. Yua anŭn. Yuan kơ ñu pơgŏ ta yơh tĕ. Pih păng. Ta hmâo huil mơ̆n anai kơ ñu, ñu đôč či ta ngă sat kơ ta. Yua anŭn. Anŭn ƀing tơlơi anai ƀing ih anăm tơwăl. Leh anăm tơhnăč jơlan ôh, kơ tơlơi pơmĭn, wơ̆t tơlơi bruă ngă. Hlơi thâo, lĕ ngă. Hlơi thâo hmư̆, lĕ hmư̆. Hlơi thâo tui duah, tui sem, lĕ sem. Pih păng bruă anăm pơthăk tơkai dăng ta pô. Yua anŭn huĭ rơngot tơ ih, met wa. Yua bruă anai lĕ ƀu djơ̆ hơčâo kâo anai lu mơnuih pơkŏn dơ̆ng. Hơnai dơ̆ng pih păng bruă kâo mơi ngă anai lĕ. Mơ̆t phung hơđeh tơ anai, mă mơ̆ng 10 thŭn. Tui ƀuh, pih păng asăp kâo mơi ngă. Anai ơi yă met wa khŏm tơ ta đưm tơ tơlơi blah ngă anai rơnŭk đưm tơ ñu phara. Rơnŭk đưm kơnơ̆ng djuai ñu thâo mă ƀuh mă ñu krŭ, anai yơh. Lĕ plơi pla đôč thâo mă ñu krŭ. Anai ñu gah plơi kâo dih, anai ñu thâo mă, anai A, anai B dih ñu krŭ, ƀu thâo. Yua ñu thâo ôh lĕ. Samơ̆ rơnŭk anai hiư̆m pă, tăm thư kơ tơlơi soh Yuan anai, tar ƀar boh lŏn anai. Hlơi pŏk lăng anai ñu ƀuh yơh. Mơi pơdah đĭ. Tơlơi sat mơi ƀuh sat, pơdah sat, tơlơi hiam mơi pơdah hiam, tơlơi Yuan tơjuă mơi pơdah tơjuă, arăng ƀuh pih păng. Wơ̆t hơđeh, arăng rơmô, ăt ñu thâo mơ̆n kơ bruă Yuan tơjuă ƀuh yơh. Wơ̆t ƀing ƀun rin ñu tuñ tŏk su tơlơi lian, ăt ñu ƀuh mơ̆n, mơi pơdah kơ tơlơi arăng tơjuă. Đưm đă dah lăm mơ̆ ôh. Ih ƀu thâo ôh. Yua ih ƀu thâo hiư̆m pă lĕ plơi dih hlơi anăn ñu. Pô dih hlơi krŭ ñu. Tơm čô arăng krŭ krŭ ñu. Tơm čô arăng djai ñu ƀu thâo. Samơ̆ rơnŭk anai ta thâo pih păng. Lăm hrơi ih thâo mă tơm rơpăn tơm rơpâo tơlơi soh. Kơ mơi mă ƀing ƀing Yuan ngă. Kơ tơlơi anai. Yua hơget lĕ kah kơ, yua kah anai ayŏng adơi ta ka hmâo pran jua. Leh ka thâo hmâo tơlơi pơmĭn ôh, ka ƀu kơjăp ôh. Yua anŭn ñu pơkơtai hrơi. Tơdah Ơi Adai ñu brơi hăng ta krip hmâo tơlơi tui tăm hiư̆m ta thâo wai lăng lĕ. Đa pơmĭn anŭn ñu ngŏ, đa pơmĭn anŭn ñu, đa dŏ rơkơi Yuan, đa dŏ bơnai Yuan ƀu yơh. Mơ̆ng anŭn ñu tơlŏk pŏk tan rơmot lĕ tui ăt Yuan Yuan kiăng kơ ri. Ih thâo lĕ rơnŭk čam tơm ri ayŏng adơi. Met wa. Lĕ anai lu mơta ta ƀuh anai. Anŭn met wa ta dŏ kơčŏk kơtŏk. Lĕ dŏ huĭ hyưt, dŏ rŭng răng. Anŭn kơ lĕ ta dŏ pơ Việt Nam dih hlâo ta dŏ huĭ kơ arăng. Huĭ, ñu mă krư̆ anai, đa ñu ngă mi jrao anai, djai anai anai yơh. Samơ̆ rơnŭk ta anai ta đuaĭ leh. Đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai, ta dŏ huĭ, huĭ leh dơ̆ng lĕ. Đa lĕ ƀu kâo ƀu ngă kơn kiăng bruă ƀing ngă. Tơlơi anŭn kâo pap ñe met wa. Kiăng bruă ƀu hmâo tŭ yua ih ta. Tơpul arăng lĕ nao wah akan. Akan anai djă kơ lĕ pơ sang kah, ih lĕ či nao wah mơ̆ng thâo ta ñu găl dơ̆ng mơ̆. Mơ̆ng akan dŏ ia prŏng dih ih nao wah. Akan ană ƀôn sang ih pia kơ lĕ pơ sang arăng tŭ mơ̆ng thâo kơnơ̆ng čơƀơ̆ng dih yơh. Samơ̆ mơ̆ng anŭn ih djă ƀu wah ih či nao wah. Akan mơ̆ng thâo ñu gôp mơ̆. Ñu ƀu gôp dơ̆ng tah. Bruă anai ƀu hmâo pha ria lĕ bruă lŏn čar dih. Mơ̆ng anai yơh, dŏ pơdah đĭ tơlơi soh đĭ, ih pơdah kơ bruă ngă. Mơ̆ng anai ih mă tơlơi soh Yuan, mơ̆ng anai ih nao tơlơi gum gôp, mơ̆ng anai ih hil nač kơ Yuan. Ta hmâo tơlơi rơngai, dŏ dơi dăng hmâo tơlơi rơngai lŏn ala ta rơngai tơlơi mơak. Čư̆ čan ta, hơđong leh. Mơ̆ng anŭn dăng ih, či hil kơ Yuan, ih ka ta ƀuh Yuan lĕ. Yua hơget lĕ kơ lĕ ih ta ƀuh Yuan. Yuan ñu dŏ kơ ih ka ih ƀuh kơ ñu ƀu yơh. Yuan ñu pơtô hăng ih, ih hil kơ ñu, ih ta ƀuh kơ ñu. Ñu glĕ plơi pla ñu leh sang anŏ ñu pô. Ană bơnai ñu pô mơ̆n, lŏn čar ñu pô ƀu yơh. Ƀing Yuan anai gih dih kơnuk kơna phung roh anai gih dih anai kơnuk kơna đảng cộng sản, đảng cộng hòa anai lĕ. Tơdah ñu hơdip hiam ta ră anai lĕ thâo kơmpŭ, thâo wai lăng anai dih anai ñu đom nư ñu tla pih nư ta lĕ. Ta pui ƀơ̆ng hăng ñu. Samơ̆ ñu hơdip mơsĕ hăng anai lĕ dŏ djai nao dŏ prai kơ nao kơ ană ƀôn sang ta. Anai ñu ta ih hmâo phui ƀơ̆ng ñu ta kah. Kơ ta kiăng phui ƀơ̆ng ñu. Anăm ƀiă čar phui ƀơ̆ng. Ƀu djơ̆ hơčâo ñu thâo sĭ mlĕ. Ta thâo sĭ mlĕ mơ̆n. Ƀu djơ̆ ñu hơčâo ñu ôh hmâo tơlơi sang hră. Ană ƀôn sang ta hmâo sang hră mơ̆n. Tơlơi rơgơi lu ană plơi pla ta anai mĕt wa. Yua anŭn tơlơi mơi pơdah đĭ brơi ih thâo, lăng kơñen ƀuh klă, ta anăm mưč, ta anăm rŭng răng, anăm kơƀah, ƀuh tơlơi pơmĭn. Hlơi thâo bruă anet, dah bruă anet, hlơi thâo bruă prŏng, dah bruă prŏng. Mơi hmâo hil ta iâu ôh mĕt wa, mơi kiăng ih hmâo tơlơi pơmĭn. Ayŏng adơi. Ta tha laih ƀơi lŏn anai, tŭm ta či hơdip dơ̆ng. Ih lĕ kâo ƀu ngă ôh, mơnuih pơkŏn kơ ngă mơ̆n. Ih lĕ ôh kâo ƀu dưi rơbat ôh, mơnuih pơkŏn ăt ñu rơbat brơi ih mơ̆n.